SIGLA FUNCILI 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 E' 3 FUNCILI E' 30-40 La gallina canta Lasciala cantare 30-40 Chiudi la porta Non ti aspettavo più a quest'ora Dove sei stato? Volevo sapere perché ti cercano Gli hai visti? Sì, c'erano degli uomini col fucino Sono venuti da te? Adesso sono andati via E poi a me non mi importa A me sì Sono fregato Adesso ritorneranno qui a cercarmi E io non posso muovermi Se mi trovano mi ammazzano, capisci? Ti ho portato qualcosa da mangiare Io non voglio niente da te Se vengono fin qui È colpa tua È colpa tua Sei tu che hai fatto da esca Quelli vogliono la mia pelle E tu me li porti qui Sei come tutte le altre Non dovevo fidarmi di te E non piangere Mi dispiace, Simona Tu sei la prima che mi aiuta E io ti dovrei ringraziare Ma ho tanta paura Ma ho tanta paura